Sinpraw ginwang Ginjaw Ginra, Kawngsa mare, Hpunggi jawng kaw nga ai Sam amyu sha bukda makam masham nawku hpung ni kaw nna, pawng hpawm nna, Myen mung gumshem hpe n ra sharawng ninghkap ai hta hkrat sum mat wa sai ni a matu YZ hta sun gat akyu hpyi ya ai lam hte, Myen mungdan lawan simsa lam lu na matu akyu hpyi ai lamang ni hpe galaw ai lam na chye lu ai. Si mi gat akyu hpyi ai lam, YZ hta sun gat ai lam hpe, lai wa sai March shata 22 ya jahpawt daw hte, shana daw aten hta galaw ai re hte, ya na zawn galaw ai lam hpe bukda sasana magam gun langai ya na zawn tsun ai. ဘုန်းဘုန်းတို့လည်း မြန်မာနိုင်ငံသားတစ်ယောက်ဆိုတော့ ကိုယ်နေတဲ့နေရာဒေသ နောက်ပြီးတော့ ကိုယ်နေတဲ့နိုင်ငံမှာဆိုတော့ အခုပြောမယ်ဆိုရင် ဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့အတိုင်း ကတ်ကြီးသုံးပါး ဆိုက်ရောက်နေတာပေါ့။ အဲ့ဒီကတ်ကြီးသုံးပါးကို ကျော်လွှားနိုင်အောင် နောက်ပြီးတော့ ခုမြန်မာနိုင်ငံမှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ဟာတွေကို အကုန်လုံး ဖြစ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေ ဆုတောင်းပွဲ နောက်ပြီးတော့ ငြိမ်သက်ချမျှဝေ နောက်ပြီးတော့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ဟာတွေ အကုန်လုံး သေဆုံးသွားရတဲ့လူတွေရော နောက်ပြီးတော့ အကုန်လုံးပေါ့ အဲ့ဒါတွေကို ကောင်းရာသုဂတိ နားပါစေဆိုတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့လည်း ပါတာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံ ပြည်ထောင်စုကြီးလည်း ငြိမ်းချမ်းပါစေဆိုတဲ့ ဆုတောင်းပွဲတွေလည်း အဲ့ဒီရည်ရွယ်ချက်နဲ့ လုပ်ကြတာပေါ့ ကျွန်တော်။ Ya aten Myen mungdan kata, Myen hpyen gumshem hpe n ra sharawng ninghkap ai mung shawa ni hpe rim zingri gap sat ai mabyin ni hte mungdan n sim n sa byin nga ai majaw, Hkristan bukda nga, makam masham nawku hpung shagu hte mung shawa ni yawng gaw mungdan lawan simsa na matu, shani shana akyu hpyi ai lam ding yang galaw nga ma ai re. Lai wa sai February shata praw 1 ya shani Myen hpyen dap kawn, mung shawa asuya daru magam ahkang aya zingla kau ai kaw nna, mung shawa yawm htum marai 200 lahta si sum mat sai re hte, rim hkrum ai masha marai 2500 lahta du nga sai lam shi sawk munja tang madun da ai.